g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve a pa taw leh ha lehˬ jaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ hk'e สวัสดี te leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'e leh nawˬ hui awˬ ha awˬ hk'aw ceh tiˉ mawˬ jaw tuˬ ve hehˉ, awˬ to lehˬ maˇ mawˬ jaw taˍ awˬ lawn k'o, mawˬ jaw paˍ i tuˬ yoˬ. Internet awˬ hk'aw hk'a chehˇ taˍ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ pawˆ ngaˬ awˉ lawˉ teˇ pawˆ nawˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ awˬ hk'e leh a shaꞈ suhˍ chi hk'awꞈ hpaˇ-oˬ ve chaw mawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve mehˍ. Le Htaiˇ hkawˇ k'oˆ k'o ประสบการณ์ cawˬ maˇ ve, maˇ hkawˇ k'oˆ k'o a toˉ eˍ cuˬ cawˬ maˇ ve chaw mawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, hk'awꞈ nawˉ g'uˇ suhˍ kaꞈ chi teˇ hkui ngaˬ nyi mawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve a pa taw leh, nawˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ paˍ haˉ cawˬ leh na nyi gaˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hk'awꞈ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ leh hk'a kaꞈ hk'a dehꞈ nyi, nawˬ hui awˬ pon awˬ bon cawˬ jaˇ tuˬ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ kanˉ maˇ jehˇ ve awˬ yanˇ cawˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ g'a ve le hk'e pa taw leh, nawˬ hui chi ma ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ shu chaw ceuˬ hk'a shuˍ uiˍ la mvuh la tuˬ ve, hpu shi cawˬ la tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ nawˬ hui htaꞈ hto maˍ laˇ tuˬ ve yoˬ le. Hk'e pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ nyi taˍ cawˇ ve yoˬ mehˍ. Aˬ ma pa taw leh nawˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te k'ai cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui chaw mawˇ hpehꞈ ve a pa taw leh mawˬ laˬ maˇ oˬ ve yoˬ. Hk'e pa taw lawˇ oˇ hk'e teˇ hpaˍ kaꞈ k'oˆ laˇ maˍ laˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'e pa taw nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ htaꞈ caˉ daꞈ hpehꞈ ve mehˍ. Ponˬ laˬ htaˇ lehˬ ngaˬ kaꞈ chaw hk'a dehꞈ maˇ haꞈ yuˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ k'ai ve lehˬ, hk'a peu-eˬ hk'aˬ hk'e ve htawˇ maˇ k'oˆ, caˉ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Na nyi laˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ hui ve paˉ awˬ shawˍ k'o, laꞈ mehˍ paˉ awˬ ngaˬ paˉ awˬ k'o laꞈ sha paˉ awˬ k'ai ve le. Chehˇ kuiˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo laꞈ maˇ peuˬ awˬ ha te a ve, laꞈ maˇ peuˬ awˬ ha te a ve awˬ kaꞈ teˇ hk'a lo leuˆ leh, a ciˉ nyiˇ taˆ peuˬ leh awˬ hk'aw ji comment awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ hui shiˍ ve liꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ bvuhꞈ keu laˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ leh meuˇ awˬ kaꞈ nawˬ hui awˬ chawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ lawn chi teˇ maˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ a ciˉ shehˍ piˇ a mehˍ. Chi awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve teˇ taw yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw k'awꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui YouTube awˬ hk'aw lo k'awꞈ te keu tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ gu chehˇ ve yoˬ. YouTube awˬ hk'aw te keu a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui teˇ g'aˇ le nyi peuˬ k'o, subscribe k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ a ciˉ nyiˇ aˉ taˆ le. Hk'e te juˬ loꞈ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ a ciˉ nyiˇ aˉ taˆ ngaˬ k'awꞈ te peu laˇ ve nawˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ k'awꞈ laˬ ve htaꞈ nawˬ hui g'a shiˍ tuˬ awˬ pon, hk'e k'o awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a shiˍ g'a kaˇ tuˬ ve, chi ve teˇ hpaˍ nawˬ hui sheh kuiˬ sheh cawˇ ve te kuiˬ te cawˇ ve hk'e a ciˉ te aˉ laˇ le. Awˬ bon yaˇ yaꞈ nyi awˬ chi ma ceh shiˍ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ k'awꞈ laˬ tuˬ ve awˬ ngaˬ hui teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ, teˇ taw peuˬ teˇ taw te k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e pa taw hk'a dehꞈ law nyi a sheˍ tehꞈ, hk'e hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Bye bye.